Line lo. To. Leaders atum, Bokajan LA along leaders atum pen lapen Bangrapet ajirpo lapen dak CC committee along lapen women wing, youth wing along klemrappet APHLC mate Karbi akhei jok renti pu labangso achatai along arjap rappet akorte le ningje jaman an tame ningje aphrangsi kachesong kardom pajir kardom. Dei, dak asai punon itum hamphang along pipine keklem ni asai amo do-an ta hedi ho, kejapon abang pulo tangte angthin akithe ta kenangsot. Lapen kachini ta kenangsot. Lapen kethekmek ta kenangsot. Dei, ilitum non mo pen jong heda itum chethanlo. Karbi atum ko-ansi kesungpho nanglang. Ko-ansi chechak nanglang. Dei, Sumila Ronghangpi, ilitum amuso aphan keme thor. Dei, kethilot. Nang hem achubi thon amen pen, school charli thon amen pen, kethilot. Lason thakthaksi, komane Karbi atum aphan ke Bangalore along kachingdam dam atum aphan thengpo. Ithitang atum hem nangchelele lason ta do. Dei, dopiklo. Lapen longle lang do nangji pusi bang Government of India, Bharat Sorkar pen ta ilitum aphan varsai nangpilo, jakong nangpilo, Sixth Schedule. Vote kejok ajakong, lapen election karjap, political rights, land rights, an tame itum aphan nangpi. Lapen apot amethang methang akhei aphan itum kachejap nangji aphan ta itum aphan sorkar atum jakong nangpi. Tangte ko pini arni itum methang methang ma itum karju nangkok. Dei, joklo mate Karbi atum. Plenglo ma itum akemang. Dei, Karbi akhei atum aphan paphranglo, Naga atum bang 1963 ahut bang methang longri chelong. Mizo atum 1986 chelong. Meghalaya atum 1969 chelong. 71, 72 ke methang full fledged chelong. Dei, Karbi atum ta Hemprek kehangdun ke kepaphinei dei. Dei, 1954 malom pensi itum Hemprek kehangdun. British akengri pen itum Bharat adet kejok ke komantulo, 1947, dei itum chini kadokave ta. 1947 aningkan si areng kelok akengri pen itum swadhin kelok India. Anke Songbidhan kepangdak dei, labangso British akengri, British aron ke itum en nangnelo pulo, British nangkachari ke, tangte emethang adet, det kangthim dokoklo India arlo si itum dodun-koklo apot. Itum conference bi longlelo pu labangso aphuthak ko-an ahok tangte? Labang ke ahoklo, ilitum dak district administration pensi isi nangchoningri do, la non la high school atum lo dei, matric asatlang ketok atum dolang. Lasi tarik 1 amalom malam si jutjibon, laso aphi le bi-iknon pusi nangchoningri. Setame son alam abang neli kipu kangtung abang ke, kaprek kaprek atum aphan ke meeting ta pedobom. Kaprek kaprek a-party atum aphan dobom, BJP atum ta dobom, non kopi pini atum ta training pibom. Lasi ladak langdamlo pulotangte netum aphan ke keplak, kebeng keplaklo ke dei. Laso ateng pote law ateng ke plakvi plakbom ke longle. Equality before law pu abang ke avedetlo lake. Lasi non netum tarik 1 arni hongpo, lapen jongsi kopine permission ta ave, thang ave pre dodetpo lake netum ke. Aron ateng pen chedam. Chi-resign-ji pulotangte lake just hedi ho rat aphan kepalu aphan chot, jo neta Hemprek hangdamlo pu rat aphan hedi kepaklang, kachobai aphan chot lake. Non kopi pulo chi-resign ahedet ke. Non MLA bangphli do. Hemprek nangpipedetpo netum arpu pen chethanpetji pu pu ahe ke MLA bangphli atum Karbi Anglong. Hala NC Hills pen inut do bangpho. Bangpho MLA atum non chi-resign nangji le binong de. Hemprek kehangdam pu laso aphuthak nanglitum APHLC asong pen nanglitum chedondun ma tangte? Neli pudetpo, legally law ateng pen ilitum langdam pulotangte elected atum nangji. Elected pulotangte rat pen kachotoidun, kangvai pulotangte MP, MLA pen chenglok lapen dak council abutung atum. kethe keding atumlo, EM, CEM atumlo. Latumsi aladak. Pini tekang adong along nangphan nangkarcho, nangli ning ko-an arong, laso aputhak than chini. Arongpik, athema pini ladak kadokave Duarbagori constituency pen ke kali, seta penang an PS atum, president secretary pen chenglok, women atum isi ning chepathe pen alanglitum neliphan kedengpon apot aphrangsi pini ladak president, CC president pen chenglok. Single largest majority lo BJP atumsi, lasi pi pute unlo non ta. Seta nangpipedet ke di. Nangpipedet pote lake itum aningkan aningkan chonghong ta nangpipelo lake. Lasi non BJP along keklembom a-MP, MLA atum ta che-o lap nangpo, a-EM CEM ta pusi neli ahin pen ke pudam. Tangte sir, Nilip constituency along nanglitum youth wing atum conference do-i pu angkrakso pen nelitum High Court tame lake damvekpo lake. Nelitum administration, district administration atum aphan tame nelitum case kepi nangkokpo lake. Aron si kethe binak mati di. Lasi aron aphansi nelitum cheki lalo. Choro lo sir. Tang state ta BJP. Pen dak district ta BJP sorkar si kacharilo. Labangso aputhak BJP atum jongsi jasemet Hemprek apharman othi pute labangso Hemprek longvekji pu APHLC asong pen nanglitum nangli ning kethe do ma tangte lapuson i BJP atum aphan? Oh, la law ateng de, neli kipudam abang ke. Mesenlo nangli nangkarju klardak alamlo. Law ateng, aron ateng ke latumsi BJP atumsi absolute majority pulo English pen ke di. Absolute pulo tangte latumsi a-minister an cherai laplo. Central along ta. Di, pidetji te unlo BJP atum. Ahoklo. Pidetji pulo tangte 244A ta unlo. Samson Teron aphan nanglitum karcho aputhak titi than pachini. Oh, pini ladak nelitum 26 nong Duarbagori, nelitum LA a-president aphan karcho ke nelitum Duarbagori gutei le nelitum jelangpet pen le kehang kali, nelitum la leader pu kechekrong atum ansi women wing lapen ke PS president CC along keklem. Nelitum la leader pu kechekrong atum ansi nelitum hang-ik chot. Athe pon ma pi pusi nelitum dak karcho nangkok ma pute, nelitum APHLC leader atum abang ke ladak aron do, kopi pusi jail kejang ma pusitame. Keklem kechokche pen jail kejang ta do, kanghu kanghi pen jail kejang ta do, lapen bang apiso aso kithi pen jail kejang ta do, longle phelang kithi pen ta do. Sitame nelitum APHLC along a-leader atum ke lason kali. Murder case ta kali, rape case ta kali, smuggling case ta kali. Nelitum ke APHLC leader atum abang ke khei longri longpat ho ingtungte, lasi nelitum la leader atum ansi vangchot. Jongsi kevangpetji pute do, lasi nelitum ako, lasi nanglitum theklonglo, mass joining aphan ta nelitum ke non itip sitame mass joining ji aphan ta monit ta dolang. Tebon sitame la non 144 CrPC dokok ajoine si nelitum abang ke open along mass joining bilongledet ajoine si nelitum kebi bechot. Lasi monit kave ke kali, nelitum Duarbagori along abang ke Richard Tokbi abang ke batai pharo matha nanglang. Non itip alangli, mane MAC kedam atum aphan sitame nelitum kecharcho archo nangkok ke lahenlo, alanglitum ahokpet Karbi akhei aphan kejok vanji aphan lapen Hemprek kepalongji aphan lapen Sixth Schedule power chelong nangji pu aphan si kechesong apotsi alanglitum Karbi akhei do-an aphan si kechesong pensi alanglitum jail kedam apotsi nelitum sitame alangtum aphan ning kangsam kepajir nangkoklo. Laso ning kangsam si pini along tena constituency along sitame lason archolo, lasi pini. Tangte sir Samson Teron aphan nanglitum pini karcho along armu chetong kom he nanglitum lapuson kaprek kaprek atum aphan kedet pu alam nanglitum la leader atum chotsi pini ke karcho pu ajan ma nanglitum? Lake nelitum leader atum si chehang chot. Rong aso atum aphan nelitum nanghang he, athema rong aso atum abang ke non along abang ke la ningkreng apor ke kachongdat atum ta do, ningkreng isi vet monit arleng atum abang ke non kachongdat chotlo. Ajoine kachesong apotsi jail kedam. Lason thakthak a-jail kedam ahut nelitum APHLC aphan ASDC atum, Congress atum, lapen BJP atum, CPIML atum, la nelitum APHLC along nangchedondunde atum an ke nangnekdun choilo. Sitame nangkangnekdun choi pen ale ave. Ale ave mane lasonlo, lake nelitum atum aphan sitame nelitum chesongponlo. Karbi akhei pulote ladak ilitum Karbi do-an aphan si kachesonglo. CPIML avelo, ASDC avelo, Congress avelo, BJP avelo. Karbi akhei do-an aphan si nelitum kachesong. Lason thakthak a-jail kedam ke Nelson Mandela ta damlo, South Africa president ta. Akhil Gogoi ta damlo. Lapen ke Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru atum ta ko-an jail damlo. Lasi alangtum nangkangnek dun choi pu abang ke alangtum methang si Karbi akhei aphan kechingnek choilo. Amethang si kechingnek choi. Lason lason. Lasi nelitum abang ke